Alo. Alo, hoş buldum. İnsan en çok sabahları arar sevdiği kadını diyor birisi. Katılıyorum o sabahlara. Öğleler kaba yaşanır, kalındır. Akşamüstleri ince, hüzünlü. Çiçekler alınıp verilebilir. Sabahtır yalnızlık. Nasıl sabah, nasıl yalnızlık? Ve şiirsel hiçbir yanı yok sanılır. Var mıdır? Vardır. Vardır ama çiçeklerle değil. Kendi başına zımpara taşı gibi acımasız. Ne aklıma gelse bir bakıyorum unutmuşum. Tren penceresinden bir tarla. Eskiyip atılmış bir gömlek. Hiç unutmam. Hiç unutmam. Hiç unutmam. Hiç unutmam diyor birisi. Yineliyorum. Hiç unutmam. Hiç unutmam. Hiç unutmam. Çünkü hiç unutmam. Hiç unutmam. Hiç unutmayın. İnsan nasıl direnir başka? Hiç unutma. Bir zamanlar Kars'ta bir otel odasında bir gezgin kokucunun bana verdiği bir alüminyum şişeyi unutmuyorum. Ölümü geciktirmek sonsuzluğu kısaltmaz diyor birisi. Evet ama hayatı uzatır sanki. Sanki ama ne adına? Hayatın kendisi adına. Sonsuz bir trenle susuyorum. Sonsuz dirim için o sonsuz adama. Sonra duyguya, ele benzer şeyler giriyor hayatıma. El midir, duygu mudur? Evet, bazı kişiler kararsız ama benim seçmediğim sanılır hayatımda. El altından el ilanı dağıtıyor birisi. Almıyorum, alamam. Neden alamam? Bilmiyorum. Hiçbir şey yapamam tek başıma. İnsanın kendi seçtiği toprak. Doğrusu toprağın kendi seçtiği insan. Dirimin geleceğini doğruluyor durmadan. Her şeyden biraz kalır diyor birileri. Çoğulluk haklılıktır. Kavanozda biraz kahve, kutuda biraz ekmek, insanda biraz acı, insanda biraz mutluluk. Ama en geçerli söz bir numaranın söylediğidir. Türkiye'de ve dünyada. İnsan en çok sabahları arar sevdiği kadını diyor birisi. Evet sorabilirim. Hiç son kez soruyorum. Hiç patlama geldi mi? Patlama sesi. Hiç geldi mi? İşe yaradığını duymak beni mutlu edecek. Güzel. Hadi bakalım. Yeni bir melodiyle tanışacağız. Tanışmam oldukça manidar oldu bu melodiyle. Hazırlarken çok zevk aldım. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Say, rahatsız. Merhaba. Furkan, Uzay, Krema, merhaba. Gece saat 4. Kafamı boşaltamıyorum. Bir şarkı yazıyorum. Her gece dışarı çıkıyor ve gün boyu uyuyorum. Gözlerimi kapatıp rüyalar elimden tutup götürebilseydi yükselir, süzülürdüm yeni bir gökyüzünde. Kederlerimi unuturdum. Hayalimde seyahat edebilseydim
aşkın ve umutların yeşerdiği, acının dindiği saraylar ve geceler yaratırdım. Geçen sefer açmadığım çantalarımı topluyorum. Görüşmek üzere diyorum defalarca kez. Hiçbir şey böyle bir anda kaybolmaz değil mi? Hayatım hep bir yol aramakla, sonra bir yol bulduğunu sanmakla geçiyor. Yolların bir kurtuluşa çıkmadığını uzun zamandır biliyorum. Birisini kullanmaktan çok, birini kaybetmeyi tercih ederim. Eğer dağda rehberlik yapan kişi beni uçuruma sürüklüyorsa, onsuz yola çıkmayı tercih ederim. Her şeyden kopuk, bomboş, yapayalnız zaferlerdense, insanı çiçeklerin güzelliğinin farkına vardıran bozgunları tercih ederim. Sürprizi hiç sevmem. Başıma bir şey gelecekse hazırlıklı olmayı tercih ederim. Ama hayat, zaten işlerin hiç de umduğumuz gibi olmadığı yerdir. İnsan hiç özlemez sanırdım. Ben dünyayı özledim. Bundan nefret etsem de hissetmeyi özledim. Kaybettiklerimin arasında en çok kendimi özledim. Nereye elimi atsam hep şüphe. Birinin sevgisini sorgulamamayı, her şeyin altında bir kötü niyet aramamayı, emin olma duygusunu çok özledim. Dümdüz inanmaya ve yanılmamaya. Bir kar tanesi. Birisini kullanmaktan çok birini kaybetmeyi tercih ederim. Hadi bakalım. Şimdi biz Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu eserini sırayla okumaya başlarken tıpkı 20 yaşıma mektup gibi neredeyse 15-16'ya dayanacağını bilmiyorduk. Ben Reşat Nuri Güntekin'i çok güzel bir eski türküye olarak değerlendiriyorum edebiyat olarak. Şimdi onlardan Çalıkuşu'ndan ilk yazı. Çalıkuşu'nu okuduğumuz ilk yazı bu. Hadi çok uzun zaman oldu. Hepimize gelsin. Gel. Küçük tepelerin üstünde yürüyelim karları eritmek için. Tepelerle, vadilerde gezinsin diye hayatı uyandıralım uykusundan. Gel. En uzak kırlarda baharın ayak izlerini sürelim. Gel. En yükseklere çıkalım. Kırların yeşilleri giyinmesini seyredelim. Aç gözlerini. Kıyamet kıyam olsun. Ölmek dediğin dirilmeye eşdeğer değil mi? Kıyam uyanmaksa son dediğin. Fazladan iki harf mi yani? Ruhum yaradanınsa sen al etimi. Etine şifa et. Yeter ki uyan bu kan uykulardan. Uyan ki yaradana şahitlik et. Sevmedim bu denizi. Tuzu derimi kavurdu geçti. Sevmedim bu karanlığı. Gözümün ferini aldı gitti. Sevmedim ben gitmeleri senden. Sevmedim kaybetmeyi ben. Sevmedim bu vedayı. Aç gözlerini. Ziyadır göreceğin. Kamaştırır ama geçer. Kısacık bir bebek çığlığıdır şimdi hayat. Gölgesi serin. Kökleri derin mi derin. Bir ağaç olduğun o günlerin hatırına beraber gidelim. Rüzgarlardan mamuldür hayat. Geçip gider.
Lakin fırtınanın dinmesini beklemek değildir yaşamak. Yağmurda dans etmek, kırılan bir bileğin üstünde seksek oynayabilmektir. Yani ki yaşamak ciddi hadisedir. Başlayan her şey bitmekle kaimdir. En uzun, en çaresiz geceni düşün. Sabah olmadı mı? Ey Adem, yazgının Sisyphos'tan ayrı olduğunu kim söyledi sana? Hani şu ömrü boyunca bir kayayı dik bir dağın doruğuna yuvarlamaya mahkum edilen bahtsız. Ne zaman doruğa ulaşsa kaya elinden kaçar ve Sisyphos her şey yeniden başlamak zorunda kalır. Yolu yok, bulup buluşturacak, gerekirse borç harç denkleyeceksin, umut edeceksin. Çünkü güneş yalnızca umut edebilme kabiliyeti olan insanların yüzü suyu hürmetine doğar. Karamsar olmaya hakkın yok. İyi olacağız, iyi. Şimdi, yeni gelenlerimiz hoş geldi. Genellikle şiir yayınlarında canlı cel okumayız. Çok nadir ara ara okunabilecek, okunacak ağır şairlerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok nadir okuduk biz şiir yayınlarında. Fakat bazı şiirleri gerçekten nokta atışı. Bu çok uzun zamandır duymadığımız şairden düzenlediğim yeni bir şiir. Hem de anladım kili. Hadi bakalım. Ara tercim merhaba. Melodi sesimiz nasıl? Hadi bakalım. Bir dolunay gördüm. Beni yaşamaya çağırdı. O kadar çok sevdim ki ayı. Güneş doğunca uyandım. Kaybederken kazanmayı şiirde gördüm. Öyle bir harp meydanına döndü ki ömrüm. Anladım ki insan kendi söküğünü dikemiyor. Hatta hep en bildiği yerden imtihan oluyor. Neyden korktuysa başına o geliyor. Herkes iyi geldiği noktadan kendine iyi gelemiyor. İlmi, becerisi hangi alandaysa, ilerleme kat ettiyse bu yerden yere düşüveriyor. Dizleri kanıyor. Söküğü senden başkası dikemez. Kalbini senden başkası toparlayamaz. Umut bahçeni senden başkası sulayamaz. Öyle parçalandım ki ömrümde, sevgiyle öfke arasında. Sevgimi öfke vurdu, öfkemi sevgi kaçırdı. Sanki içimden bileğim değil, bir dal kırıldı. Neredeyse dünyaya değil, insanlara değil, kendime sevgim azaldı. Beklemek lazım. Gönlü hoş tutanı, gönülde yer bulanı, başka gönülde gözü olmayanı. Anladım ki aşk gözlerini kaybetmekti zaten. Sesini kaybetmekti. Tümden kaybolmaktı. Başkasının gözünden bakıp ağzıyla konuşmaktı. Çok korkardım babamdan. Hatta çoğu zaman babamdan mı yoksa Allah'tan mı çok korktuğumu ayırt edemezdim. Sonra herkesin akıllı olmasını beklemenin çok uzun süreceğini anladım. Bir de bunun hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini. İnsanların değişmeyeceğini, onları değiştirebilecek kimsenin bulunmadığını ve bunun için çaba göstermeye değmeyeceğini, dünyada hiçbir şey kalmayan bir insanın
kısa bir an için de olsa sevdiği insana ilişkin düşüncelerle ne kadar mutlu olabileceğini anladım. Anladım ki aidiyet kan bağından önce gelen bir şeydir. Ölümü gözlerimle gördüm, anladım nedir. Her ölüm bizden bir şey alır götürür derler ya. Sanmam. Her ölüm galiba gidenlerden bir şeyler bırakıyor. Ağır şeyler. Çünkü hayat birinin tüm kalbiyle senin yanında olduğunu bildiğinde güzelleşiyor. Güzel olduğunu öğreniyorsun sevdikçe. Öyle bir seveceksin ki yüreğinden kimse ayıramayacak. Ve öyle birini seveceksin ki seni gözleriyle bile aldatmayacak. Rüzgarlı bir kıyıda sevinç içinde yaşamak dururken düşünmek niye? Tut ki koy verdin kendini rüzgara. Tut ki yıllarca süren bir geceydi senden öncesi. Tut ki allı dallı bir uçurtmasın sen. Çok tatlı bir düş görürken birden öyle de mutlusundur ki düş düşüverir 10. kattan. Böyle düşlerdir hep ömrümüzce süren. Hatıraların çevrende kol gezerken etrafına iyice bak. Bak ki eli avuca gelebilenleri yörüngende tut. Sana yük olanlarıysa her bir yöne savur. Dostlar ırmak gibidir. Kiminin suyu az, kiminin çok. Kimin de ellerin ısınır yalnızca. İnsanlar vardır. Sakin akan bir dere. İnsanı rahatlatır. Huzur verir gönüllere. Yanında olmak başlı başına bir mutluluk. Sesinde, görüntüsünde tatlı bir durgunluk. İnsanlar vardır. Çeşit çeşit, tip tip. Her biri başka bir karaktere sahip. Görmeli, incelemeli, doğruyu bulmalı. Her şeyden önemlisi insan, insan olmalı. İnsanlar vardır. Berrak, pırıl pırıl. Boşa gitmez ne kadar güvenseniz. Dibini görürsünüz. Her şey meydanda. Korkmadan dalarsınız. Sizi sarar bir anda. İçi dışı birdir. Çekinme ondan. Her sözü içtendir. Her davranışı candan. Bazen hayat yorar insanı. Şarkılar yorar. Özlemek yorar. Hoş görmek yorar. Boş vermek bile yorar. Beklemek yorar. Bir geminin mutfağında ölmeyi bekleyen ıstakozlar için de Titanik'in batması mucizeydi mesela. Ama battı. Birinin felaketi öbürünün mucizesi olabilir. Anlayamazsın. Bazen su olmak lazım. Sessiz, sakin. Bazen sel olmak lazım. Öfkeli ve hırçın. Bazen mum alevi olmak lazım. Sabırla tükenmeyi bekleyen. Bazense volkan olmak lazım. Önüne gelen her şeyi hızlıca tüketen. Kimine su olacaksın, kimine sel. Kimine mum, kimine volkan olacaksın. Burcucuğum merhaba. Flu merhaba. Serseyit merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldin. Hadi bakalım şimdi. Bir kehanet okuyacağız birlikte. Uzun zamandır okumadığımız bir şiir, bildiğimiz bir şiir. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Kayezar. Merhaba. Everything will be good. Merhaba. Abrams. Merhaba. Güzel mi? Baştan.
Bir mevsimin kıyısından tutarsan, kurak havalara yağmurlar yağar. Ayak bileklerinden kavrarsan bir harfi, kalbin şiir olup vadileri sürer. Senin de vadilerin vardır. Kehanetler sunarsın, yağmalarsın kendini. Doktorum, ben bu kalbimi sarınır örtünürüm. Kış gecelerinde onu yakar, ısınırım. Üşürsem mahvolacağımdan korkarım. Doktorum, Gaia kuyusuna inmek istemem. Bana bir ip uzat, yağmurlar istemem. Aynaları kırarım, suretimi istemem. Mevsimler döne dursun, bu dünyayı istemem. Ben Allah'ı isterim. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Aynalar benden geçer. Araftan bir sepet sarkıtırım ışığı. Doluşur içine narin böcekler. Yaşamayı yeni öğrenmiş kelebekler. Üşüşür ben kalbimi sarkıtınca ışığı. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Günahları için ağlayan kim varsa, kanatlarıyla okşar onu melekler. Hep böyle midir? Kalbin hep böyle yavaş mıdır? Aynalar sana bir savaş mıdır? Yarın dudaklarından trenler geçer de, kalbinin istasyonunda durmaz mı? Sen hiç satrançta yenilmez misin? Bilmez misin? Atından düşen bir vezir, zehir gibi çoğaltır kanında yalnızlığı. Ve nihayet şahlar da aynalardan geçer. Bir sen mi kalırsın bu dünyada? Herhalde hep böyledir. Bu dünya sevenlere bir tuzaktır. Hoş geldiniz. Buyurun, işte kalbim. Gövdesi ihlal edilmiş bir yetimim. Şu kapıdan buyurun. Az ilerisi kalbim. Benim kalbim, gövdesi ıslah evlerine çakılı bir kuştur. Kalbim ıslah olmaz bir kuştur doktor. Tıkanır, ölür metropollerde. Bir çiçeği uyandırmak için mi söner bu ateşgahlar? Kaldırmak için mi yer altına o derin uykusundan? Ne var ve ne oluyor? Neden türkü söylüyor fesleyenler? Uzaktan biri mi göründü? Bir rüya mı göründü? Ne oldu? Tanışıyor olmalıyız. Bir çay ocağında ya da bir merdiven başında sunmuş olmalıyım kalbimi size. Ay gibi ışıdığında bir aşk. Bir mevsim yönünü şaşırdığında. Korkarım sevgili doktor. Bu mektubu kendimi üzerek başlayacağım. Çabuk büyüyen bir çocuk gibi. Ceplerimin nerede olduğunu unutacağım önce. Ve mazi. Gizlenecek bir yer bulamayacak kendini. Sonra bir menekşeyi teheccüde kaldırmayı unutacağım. Unutacağım. Hangi şehirde durursam, yar beni karşılar. Nerede ölürsem, bahtıma idamlar çıkar. Gülümseyen olacak yüzümün size bakan tarafı. Terk edip gitmelerin ağırlaştığı bir güz olacak. Öte yarısı. Alnımın dokunduğu yerden savaşlar artacak. Ve bahar, giysilerine bürünmüş gelirken kıyamet, gönüllü mağlupların olacak hayatın doktor. Yarından korkan adam böyle söyler. Siz doktor, yazabilir misiniz bir gülü yeniden? Alıştırabilir misiniz baharı çürüyen toprağa? Ve bir aşkı ayrılığa yakıştırabilir misiniz doktor? Kanatlarında hüzün ve manolya taşıyan kuşlarla konuşabilir. Ve trampetimi geri verebilir misiniz bana? Ah kalbimin Moğolları. Size verecek ne kaldı? Bir kitap olup yandı da külünden zehir kaldı. Bir hayal olup uçtu da gökte melekler bağırdı. Eve dön, eve dön. Döndüm ki şehrin ağrıları üstüme kaldı. Bakkaldan, manavdan değil, Ceneviz'den geliyordum doktor. O kızın saçlarından geliyordum. Yitirilmiş bir mahkemeden. Galiba kalbimden geliyordum. Size kendimden bahsediyorum doktor. Biraz yağmur kimseyi inciltmez. İyi ruhların arasında dolaşan bir gölgeden söz ediyorum. Acıdan çatlamış bir kalbi, soğuğa dayanıklı kılan bir bilgeden, kendine çeken vadiden, keşişlerin hüznünden. Size kendimden bahsediyorum doktor. Ben kar yağarken ıslanmam.
Benim öbür adım Rüzgar. Uğradığım orman, değdiğim kalp Uğuldar. De ki, bulunur elbet ibal üzere kaybolan kişi. Bir kar tanesi. Size kendimden bahsediyorum doktor. Biraz yağmur kimseyi incitmez. Şimdi soru cevap şiirlerden devam ediyoruz. Uzun zamandır devam ediyorduk zaten. Karşılıklı konuşma gibi farklı odacıklardan konuşuyoruz. Bu not gibi soru cevaplarda yeni bir melodiyle tanışacağız. Hadi bakalım. Hira, Pascal, merhaba. Melodi sesimiz nasıl? Merhaba Armi. Hadi bakalım. Neden iyi biri olmadığımı bildiğim kişiler ilgimi çekiyor? Kötü bir şey yapınca umursamıyorsun. Beklediğin gibi davranınca gönlünü kazanıyor. Sana uygun olmadığı konusunda kendi savaşında yeniliyorsun. Peki insanlar neden yalnız? Çünkü insanlara yeterince şans vermiyoruz. Biri bize vermiyor o şansı, biz başka birine vermiyoruz. Bu bir kısır döngü işte. Tek başıma da savaşabilirim. Neden ben hep başkalarının gücüne güvenip dayanıyorum? Gerçekliğin onayı güvenden gelir. Ve güven, kişinin kalbindeki sevgiden kaynaklanır. Sevgi dolu davranışlar insanı ezmez. Dengesini bozmaz. İnsanın kendi kendisinden nefret etmesini sağlamaz. Sevgi acı vermez. İnsana kendini iyi hissettirir. Biri sana sevgi gösterdiğinde kendini kabul görmüş, değer verilmiş ve saygı duyulmuş hissedersin. Sevmeyi bilmek, iyi bir duvara hastır. Sevmeyi bilen birine yaslanabilirsin. Tek başına da savaşabilirsin. Yolunda her zaman gölgeler olacak. Fakat yukarı baktığın zaman, her zaman ışığı göreceksin. Artık iyi bir şey yapmam mümkün değil. O halde neden herhangi bir şey yapayım ki? Sevdiğin şeyi yapmalısın. İnsan sevmiyorsa yapamaz. Sevmiyorsa ömür geçmez. Zorla iş olmaz. Dünyanın en iyisi bile olsa kanın ısınmıyorsa olmaz. Ama unutma ki insan emek verdiğini sever. Bedel ödediğini sever. Bedel arttıkça gözünde değerlenir. Değer verdikçe yüzü güler. İyi bir savaşçının kulağına yapmalısın sözü istiyorumdan daha hoş gelir. Ve hoşuna giden her şeyi önce kendine emretmeyi sağla. Neden insanlar bana kötü hissettiriyorken onlardan vazgeçemiyorum? Aslında o iyi biri. Aslında özünde çok iyi. Aslında kötü olmadığı zamanlarda iyi. Aslında o böyle olmak istemiyor. Aslında öfkesinin altında çok huysal bir kedi yatıyor. Aslında bana böyle davranıyor ama içi sevgi dolu. Aslında seviyor beni ama göstermiyor diye diye tükettin kendini. Sana gösterdiği kısmı görmezden geldin. Sana gösterdiği kısmın gerçekten o olabileceğine ihtimal vermedin. Sana gösterdiği kişiden başka biri yokmuş içinde. Umut arayan sana umut vermiş sadece. Çoğu zaman geç elde edilmiş şeylerin heyecanını yoldayken yitiriyorsun. O yüzden kişi özünde ne olursa olsun, özünün dışında sana göstermeyi tercih ettiği tarafıyla yaşıyorsun.
Sen de seçimini buna göre yapmalısın. Sena merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. İlker, Maka merhaba. Hadi bakalım şimdi. Bir zamanın çok dinlenmiş bir melodisi bu aslında ve daha önce biz şiir yayınlarında bu melodiyi duyduk. Fakat şimdi daha farklı bir versiyonuyla tanıştırmak istiyorum. Aslında bu bir hikayenin başlangıç kısmından oluşuyor. Okuyucu kitabı açtığında ilk bu kısımla karşılaşıyor. Önce bu kısımla başlayacağız. Hadi bakalım. Hikayenin başı şöyle diyor ve nihayetinde öyle saldırganlaşmış ki diğer canlılardan hırsını alamayıp kendi türünü de yok etmeye başlamış. Yakmış, yıkmış, ezmiş, bozmuş, dövmüş, öldürmüş. Ta ki kendini yok edene kadar. Biliyordum. Aslında hep biliyordum. Gerçek olamayacak kadar güzel olduğunu. Uzun sürmeyeceğini. Hayatın böyle olmadığını. Cömert davranmadığını. Geç de olsa, zor da olsa, iyilik olsun diye yapılan her şeyin kötülük olduğunu yeni anladım ben. Her gün aynı. Her gün, bir gün. Aynı evlere, aynı yollara, aynı kentlere düşen aynı gün. Ve bana geceler yetmiyor. Günler yetmiyor. İnsan olmak yetmiyor. Sözcükler, diller yetmiyor. Sevgi dolu gözlerle bakmayın bana. Ürkütüyor bunlar beni. Titriyorum. Bakmayın bana. Bundan 5 yıl sonra kendini nerede görmek istersin diye sorarlar ya bazen. Bunu hiç düşünmüyorum mesela. Tren raylarını severim. Bağımsızlığı, gidebilmeyi, kalmak zorunda olmamayı. Uyumak zorunda olmamayı anımsatır tren rayları. Bir tür bağımsızlıktır benim için. Uzun bir gece, uzun bir gün var ardımda. Hiçbir şeyin, hiçbir şeyliği gibi bir şeydim işte ben. Hiç kimselerin tutmadığı oyunlara giderdim. Unutulmuş gibiyim ben. Ve insan, bir bakıma unutulmuş gibidir. Her yolun. Bir yenisine çıkması ne kadar iyi. Sonsuz dünyada bir ağ. Dünya kadar büyük. Yine de dünya kadar küçük. Her şey geçiyor. Hiçbir şey geçmese de. Yaşamın kendisi nötron bombasına çok benziyor. Soluklar. Yürek atışları. Duygular gidiyor. Biri gelsin. Beni buradan alsın. Biri beni yeniden yaratsın. Biri beni tekrar doğursun. Biri büyütsün. Biri lütfen beni yeniden sevsin. Bir kar tanesi. Geç de olsa, zor da olsa, iyilik olsun diye yapılan her şeyin kötülük olduğunu yeni anladım ben. Hadi bakalım. Şimdi çok değerli bir felsefecinin çok değerli bir kitabından bir çeviri bu. Daha önce okuduğumuz bir yazı. Benim herhalde şiir yayınları içinde ve genelde ilk beşe bu melodiyi koyar mıydın diye sorsan koyardım. Çok sevdiğim ve çok değerli bir melodi.
Hadi bakalım, uzun zaman oldu duymayalı. Hepimize gelsin. Melodi sesimiz nasıl? Bardenç, merhaba. Nevona, merhaba. Amir, merhaba. Hepimize gelsin. Sevmeyi iyi bilip, öğretmekten de asla gocunmayanlardanız. Verdiklerimizin hesabını tutmayacak kadar özgüvenli, aldıklarımızı saymayacak kadar mağrur insanlarız. İnanmalıyız ki, biz zor oldukça eğriler utanır. Biz kendimize güvendikçe, başkalarından beklentimiz azalır. Biz sadece kendimizle yarıştıkça, rakipler kala kalır. Ümitsiz birini gören herkes, cesur kesilir. Ümitsiz birine cesaret vermek için herkes yeterince güçlü zanneder kendini. Düşüncelerinin savaşını vereceğin düşmanını bul ve savaşını ver. Düşüncen yenilse bile dürüstlüğün galip çıkacaktır. Oksijen maskesini takmayı reddedip bir başkasının solumasına yardımcı olmaktır bizi öldürecek olan. İşte budur bizim en büyük zayıflığımız. Kendimizi sevmeyi öğrenmeden başkasını sevmeye çalışmak. Müziğin sesini duymayanlar dans edenlerin deli olduğunu düşünürler. Unutma. En çok uçandan nefret edilir. Yürümeyi öğrendiğimden beridir koşuyorum. Uçmayı öğrendiğimden beri kimseye ihtiyaç duymadan havalanıyorum. Hafifledim ve uçuyorum artık. Kendimle baş başayım. Bir tanrı dans ediyor benimle. Umudun iki güzel kızı vardır. Öfke ve cesaret. Öfke olanlara dayanabilmek, cesaretse değiştirebilmek için. Hayat bize gülmesin. Ama mücadelesiz kazananların dünyasında mücadelemiz hiç bitmesin. Varsın, beklediğimiz her kimse veya her neyse bugün de gelmesin. İnan bana, evren bir gün merhameti ve vicdanı ödüllendiriyor. Hayal bile edemeyeceğin her şey bir anda gerçek oluyor. Mesela sessizce kimseler görmeden yazdığınız satırlar bir gün kitap oluyor. Kalabalıklar içinde yalnız hissederken, artık evde tek başınayken bile odanız bir şekilde kalabalık oluyor. Aşk gitse de gelmesi an meselesi oluyor. Aşkın en güzel yanı zaten tam da işte o an oluyor. Başınızın üstünde bir çatı ve gönlünüz olunca, inanın bana, bir gün her şey siz bile fark etmeden yoluna giriyor. Güzellik öyle zarif konuşur ki, sesi sadece tam olarak uyanmış ruhlara ulaşır. Yükselmeyi idrak edebilmek için düşmeyi çok iyi anlamalıyız. Yoksa yüksek bir dağ olabilir miyiz? Canının yanmasına izin vermek zorundasın. Kendini hiç bilinmeyen bir toprak gibi keşfet. Üzerine düşmediğin bir diz asla iyileşmez. İyileşmek istiyorsan o dizin üzerine düşmek zorundasın. Birilerini kazanabilmek için önce birilerini kaybetmen gerekecek. Belki de iyileşebilmek için önce hasta olman gerekecek. Nefes alabilmek için boğulmak zorunda kalacaksın. Biliyorum, istemiyorsun ölmek. Ama bil ki yaşaman için önce ölmen gerek. Biliyorum, çok büyük bir acı çektin. Ama artık ayağa kalkma vakti. Artık o gözyaşları silme vakti. Önce yağmur, sonra güneş, sonra gökkuşağı. Bilgelik şurada gizli. İyi uyumak için uyanık olmak. En sessiz sözcüklerdir fırtınayı getirenler. Dünyayı güvercin adımlarıyla gelen düşünceler yönetir.
Cennete doğru büyüyecek olan ağaç köklerini cehenneme yollamalıdır. Ve her şeyin içinde bir başka şeyin parçası vardır. Her şey birbirinin içinde yaşar. İnan bana. Hadi bakalım. Şimdi. Bu melodiyi biliyoruz aslında fakat tanıştırmadığım bir bu versiyonu kalmıştı ve yeni bir şiir hepimize gelsin. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Şimdi güzel mi? Ölümü düşündüğüm zamanlarda beyaz kanatlı bir at gelip beni savaşa çağırırdı. Duvarları sarmaşıktan evleri bir gün batımı üzünü çökerdi. İçimde dinlenemez bir isyan vardı. Şefkati unutan babanın kucağında kırılıyordu sonbaharlarım. Sonra bir su bardak getiriyordum kendime. Kendimi astığım balkonlarda elbisemi kurutuyorum. Gençliğimi kovalamaktan yoruldum. Bu yaşlı hüznüm içimde bu ışığı yakıyor. Ben kayıp mıyım? Işığın işareti miyim? Kırık Sardunya'ya bakıyorum. Sardunya'nın kırığında su baloncukları var. Su iyileştiriyor dokunduğu yeri. Sabah duş aldım. Saçlarım tertemiz. İstanbul temiz. Ben temizim. Yazmaya başlıyorum telefonun son defterine. Söz. Sana yazdığım her cümleden daha güçlü olacağım. Söz. Ağaçları takip ediyorum. Bu yaz en güzel yaz. Bu yaz ağaçlı yaz. Bu yaz kavuşanların yazı olsun, olur mu? İlerideki sen değilsin. Daha yakınındaki sen değilsin. Allah var. Yukarıda hayat varmış. Sesli, mutlu, güçlü ağlıyorum olduğum yerde. Ağlıyorum, gülüyorum. Sesli ağlıyorum, sessiz gülüyorum. Hayat var. Çer çöp dediğin ne varsa üstünde hayat. Parktaki hangi ağacın soluğu sensin? Ağaçları takip ediyorum. Bu yaz en güzel yaz. Bu yaz dedim ya, ağaçlı yaz. Neredesin? Yoksa uzaktan bana doğru gelen sen misin? Sen misin o? Işığından tanıdım. Sensin o. Işığından hemen tanıdım seni. Heyecanımın adı sen şimdi. Ona yetişmek zorundaydı. Ona dokunmak zorundaydı. Onu öpmek zorundaydı. Beni bulacağını biliyordum. Beni bulacağına inandım. Birinin beni bulacağına inandım. Birinin beni kurtaracağına inandım. İnanmak istedim. İnanmaya ihtiyacım vardı. İnanmaya hala çok ihtiyacım var. Sevmeye ihtiyacım var.
hiç tanımadıklarımı bulmaya ihtiyacım var. Bir cevaba ihtiyacım var. Elimdekilerin neden bana yetmediğini, birinin bana açıklamasına ihtiyacım var. Neden bu mektuptan yazmaya başladım bilmiyorum. İlk başlarda biraz hafifleyebilmek içindi. Yazdıkça diğerleri gibi iyileşebileceğimi sandım. Yazdıkça diğerlerine hiç benzemediğimi anladım. Kelimeler yan yana geldikçe kelimeler senin oldu. Nerede olduğunu bilmediğim biriyle konuşur oldum. Olmayan biriyle konuşursa delirirmiş insan. Nerede olduğunu bilmediği birini severse kafasına kağıttan duvarlara vururmuş. Gönderilmemiş mektupları evden çıkarmak zorundayım artık. Diğerlerine uyum sağlamak zorundayım. Onlara uyum sağlıyormuş gibi gözükmek zorundayım. Alışmak, alışıyor numarası yapmak, kağıt kesiklerimi gizlemek zorundayım. Bu sana yazdığım son mektup. Bu son seslenişim. Bu kendimle ve seninle son konuşmam. Beni tanısan sever miydin bilmiyorum. Seni tanısam seni sever miydim bilmiyorum. Belki başka bir gün, başka bir dünyanın rüyasında buluşuruz. O zamana kadar hoşça kal. Benden bu kadar. İbrahim merhaba. Hadi bakalım şimdi. Şimdi Kemal Hamamcıoğlu'nu bilenlerimiz vardır. Hem bir yazar hem bir şair diyebiliriz. Aslında onun diğer şairlerden ayıran özelliklerinden bir tanesi de aslında hepimizin tanıyabileceği, hepimizin televizyonlarda alışık olduğu oyuncuları, ünlüleri kendi yazdığı yazıları okutması. Bununla birlikte ustaca bir dili de var ayrıca. Şimdi çok uzun zamandır okumadığımız bir yazısını okuyacağız birlikte. Tabii onunla birlikte harmanlanmış birkaç tane düzenlenmiş yazı daha var. Çok uzun zaman olmuştu. Hadi bakalım. Melodi sesimiz güzel mi? Dualarla düğüm attığın ipi düşünüyorum. Üç balkonlu adada düğümlerini gevşek bıraktığın hani. Senleyken duaları düşünüyorum. Sallanarak düşlüyorum attığın düğümleri. Sonra beyaz bir oda, sen, kırmızı radyo ve kırmızı bisiklet. Söz, sardunyalar yok. Sadece beyaz güller var. Bir de altından tutulmuş kahve kupaları. Güzel bir havada, güzel bir ülkede, telaşa gelmeden yol yürümek ve yürüyüşün sonunda da hoş bir manzarayla karşılaşmak. Aynı şehirde uyandıysak mutlu uyanıyorum, çok güçlü uyanıyorum. Sen varsan bu şehirde deviremezler beni. Kim kiminle aynı şehirde güçlü uyanıyor ki bizim gibi? Seninleyken hep müzik var. Alo diyor. Konuşmayacak mısın diyor. Peki diyor, bir vapur gibi geçiyor sesin ağır ağır, boğazımdan değil,
omuzlarımdan. Omuzlarımdan ne zaman sesin geçse. Öyle işte. Tok, güçlü, çok yalnızım der gibi. Ağır, çok ağır. Sen eve dönünce ağır ağır, yine ağır ağır özledim. Bazı kadınlar çok güzel içiyor, biliyor musun? Ama sen kendi boşluğunu bile tekrar tekrar kendinle doldururken öyle sakin bir öfkeyle içiyorsun ki tekrar tekrar vazgeçmeden. Hiç kırılmıyor, hiç yere düşmüyor, hiç. Ondan hep güzelsin, onu çok özledim derken mesela. Senden güzeli yoktu, senden güzeli yok, senden yalnız ve güzel yalnız su içeni yok. Neler yaşadığını bilemem ama yaşayacaklarına ortak olabilirim. Hayatın yetmediği, bir hayatın var olduğunu sende gördüm. Suyun yaşamaya yetmediğini, zamanın çok öncesinde bir sürü şarkı, bir sürü söz, bir sürü yol, bir sürü kaza, bir sürü cam. Kim makasını çalmak istese yanlış makasa gitti. Kim makasını kesmek istese yanlış ormanı kesti. Zaten hangimiz neyi ilk defa kaybediyoruz ki? Bak mesela, ikimiz birbirimizi kaç kez kaybettik? Kaç balık öldü akvaryumda? Kaç kez bu defa son dedik? Sen kal tamam mı? Sesi sonuna kadar aç. Sesi aç. Biliyorum, söylemiştin. Heves etmek için bile çok geç. Galiba ben yağmaktan çoktan vazgeçmiş bir yağmurum. Yer altından geçmeyen seslere tokat gibi çarpıyor sesin. Duvardan duvara çarpıyor sesin. Beyaz koltuktan siyah koltuğa çarpıyor sesin. Sesin aşkı arayanlara çarpıyor en çok. O sesin var ya, ahşap merdivenlere de çarpıyor. Beyoğlu'ndan demir raylarda tökezleyenlere de. Sabahın 5.45'ine de. Bazıları güzel şeyler duyuyor hala sabahın 5.45'inde. Bazıları hala radyoda müziğini dinliyor. Kırmızı bir radyoya 8 yaş günü gibi bakan bir kadın var mesela üst katta. Dualarla düğüm attığın ipi düşünüyorum. Ne olursun, ne olursun, ipi tut. Kar tanesi, güzel bir havada, güzel bir ülkede, telaşa gelmeden yol yürümek ve yürüyüşün sonunda da hoş bir manzarayla karşılaşmak. Çünkü tüm felaketler zincirlemedir. Pırıl pırıl bir ilkbahar gününde, bir burukluk varsa eğer içinde, yaşlı gözlerle bana gelip, sakın üzülme yavrum, böyle büyür insanlar. Ağlamak çare değil. Zaman değirmenini durdurmak kolay değil. Bir gün gelir dünya sana uymazsa, değiştirmek eğer elden gelmezse, şarkılarım eğer sana miras kalmışsa, duy onları. Kuyuya sarkan bir ip varsa, ya düğümler, kendini asarsın ya da tırmanıp yukarıya çıkarsın. Seçenekleri bu ikisine indirgediğinde karar vermek nasıl da kolaylaşıyor değil mi? Demek istediğim, tırmanırken güçsüz düştüğünde eklem yerlerini buzlu ovalamayı lütfen ihmal etme. Yavrum, sen kendini incitirsen her şey incinir. Ne kötü kullanmışsın o güzel gözlerini. Beni böyle nerelerden alıp nerelere götürüyorlar. İki kişi üzülmek, tek başına üzülmekten iyidir diye düşünüyorum. Silmeye çalışma yavrum, lekeni gözyaşlarınla. Bak onlara, bakabilsinler sana. Sevmek bir dut dalıdır yavrum. Kanıtır akşam saatlerini. Su azalır, kavak uzar ve büyütür çelimsiz rüzgarları. Kuşlarla gelen bahar, kuşlarla gider yavrum.
Hepimiz kaybolmaya doğru ilerleyen bir maceradayız zaten. Hayat bulunarak başlar ve kaybolarak biter. Doğmak bulunmaktır. Ölümse kaybolmanın ta kendisidir yavrum. Yavrum, her cümlemi narin ve eksik özgüvenine bir saldırı olarak görecek. Her ricamı bir defansla karşılayacak, bana kulaklarını tıkayacaksın. Bir noktada narin özgüvenin yerle bir olacak. İşte tam o noktada sen gülüşünü merak eden, giysinin ışıltısını çekici bulan başka kadınlardan biri veya birkaçıyla konuşmaya başlayacaksın. Çünkü bir insanı memnun edebilmek zordur. Oysa bir insanı küçük etkileşimlerle rol keserek memnun etmek çok daha kolay. İnsan iki kişi olmalı değil mi? En azından iki kişi. Sen yalnızsın. Yalnızlığın her zamanki ikincisi. İnsana gerçek acı veren ağır anıları vardır yavrum. Her insanın vardır böyle anıları. Ama unutulurlar. Bir gün bir şey olur. Birden gelirler insanın aklına. Tümü gelmese bile küçük bir parçası gelir. Sonra insan kurtaramaz yakasını. Onları sürü yavrum. Zincirlerinden başka kaybedecek neleri var? Karanlıktan geldiler. Karanlığa gidiyorlar. Sen bir dağsın. Tarihin coğrafyayla en soğurlu armağanısın. Milyarlarca yılı aşsın olduğun yerde. Başka dağlara uzaktan sevgiler göndererek, kendini saydırarak tabiata, seni sen yapanın insanoğluna inandırarak, içinin kederini umutla besleyerek, hep dağ kaldın, küçümsenmedin, taş verdin, maden verdin, mermer sundun, ırmakları bıraktın. O yüce dağ sensin yavrum. Sor kalbine, cevap versin. Gitmek diyorum yavrum. Gitmek bin kat daha hayırlıdır bir kapı ardında kalmaktan. Ağlamaktan korkma yavrum. İnsan yeri geldiğinde ağlamayı bilmeli. Ağlamak ruh ve bedenin yolunda gitmeyene verdikleri ortak tepkidir. Uyu yavrum, uyu. Çünkü çocukluk çok güzeldir. İyi uykular yavrum. Çünkü her şeye rağmen hayat çok güzel. Bir kar tanesi. İki kişi üzülmek, tek başına üzülmekten iyidir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi bildiğimiz bir melodi ve yeni bir şiirle birlikte. Hadi bakalım. Es, merhaba. Oktay, merhaba. Penny, merhaba. İzmir limanında suya çöktüğüm malum. Suya 45 kuruşluk bir akşam çöktüğü. 24 yıldızın battığı malum. Işıltılı bir sakal gibi çenemden sarkıyor dünya.
İzmir limanında battığım, toprağın ve suyun korktuğu malum. Döneceksen dünya geri, koş lütfen. Kimi insan derbeder, ömrünü heba edip gider. Kimisi maişet derdine düşmüş, rahattan bir haber. Olmayacak işler peşinde, kimisi tapan teper, kimisi dul, kimisi öksüz. Aklından zoru var kiminin, merhamet ister. Ben olmamış bir kahraman emeklisi, ben bir kırmızı çarpı, ben yeri belli olan, ben sevda çekerim, hepsinden beter. Geçip gidiyorum şehrin içinden, hayatın akışını aldırmıyorum, karanlıkta çaktığım o kibrit. Gazeteyi aydınlatıyor, uykularım kıvamsız ve çabuk dağılıyor. Yaşamak oldum olasıya böyle zor. Tuhaf bir adam oldum. Kendimle konuşuyorum evin içinde. Biraz da şu koltuğa oturayım diyorum. Sessizlikten midir nedir? Bütün bunları yüksek sesle söylüyorum. İnsan nasıl başka katlanır ölüme bilmiyorum. Eşyaların düzeni bozulmasın diye çırpınıp durdum sessizce. Yeri değişen her şeyin seni biraz uzaklaştırdığını söyledim. İnsan anılarını nasıl korur başka bilmiyorum. Öncesinde hem azmış hem çokmuşum. Sonrasında bir varmış bir yokmuşum. Herkes gülüp oynuyor. Gülüp oynayanın da yarısı bize değmiyor. Ölüm değil en büyük ceza. Her zerresi yalnızlık olan bir dünyayı sevmek hala. Uzatamıyorum. Çünkü uzun şeyleri kimse sallamıyor. Ama yetmez. Yine söyle. Bata duran günün ardı. Adı ölmek mi? Bir başka yarının dünü. Arda kalanı örter mi? Bir de şunu söyle. Atlılar kovalar mı zamanın felaketini? Duyurur mu şehrime gün ışığının dilini? Kör kuyular taşar da. Akıp götürür mü kendini? Yağmur tıkar da genzini. Ilgaz şaşar mı? Yerinden ayrı koyar da. Bükebilir mi viran bileğini? Gelip geçer de günler. Hikayem var. Sokaklar dar. Delirmişim. Toz almış şehrimi. Bir düşen var. Bizim Tanrı'ya inandığımız kadar Tanrı bize inansaydı saygıyla gülümseyerek dünyaya yaşar giderdi evimizde. Biz içimizi bildikçe kim bilir o da kendini severdi. Eskiden de böyle miydi? Biraz geç mi fark edildi? Öldürmemekti felsefeleri bir karıncayı bile. Ama yaşatmayı da bilmediler. Soğuk bir elin estiği bu dünyadan göçüp gideceğiz kırık dökük. Anlarız ne kadar severmişiz dünyayı. Olsun diyorum bu dünya. Ben bu hayatı sevdiğim için ölümü de seveceğim diyorum. Hadi bakalım. Çok değerli bir orkestra sanatçısının çok güzel bir melodisi. Zaten artık herhalde hiç ölmez diyebileceğimiz bir melodi. On the Nature of the Daylight. Aslında versiyonlarının en farklı versiyonlarından bir tanesi. Tanıştırmak istediğimdi. Bir kere duymuştuk, şimdi bir kere daha duyacağız birlikte, yeni bir yazıyla birlikte olacak. Asker, Pursuit, merhaba. Az, merhaba.
Melodi sesimiz güzel mi? Hepimize gelsin. Koskocaman sarılıyorum canlarımın içi. Her günü fırsat bilip, umuda gözlerini açan herkese günaydın. İnsan önce bakışlarından yaşlanıyor. Alışacaksın. Alışacaksın yüzünün meydanlarda gevezeler tarafından hırpalanmasına. Bir çocuk gitmediği şehirleri terk edecek. Erteleyeceksin sevinçlerini. İçine sığdıramadığım bir merakla, içine sığamadığım adamın camına her tırmanmaya kalktığımda, dünyaya perdeyle girdi arama her şey. O günden beridir tüllerden ve perdelerden ve cam önü çiçeklerinden hep nefret ettim. Bu odada mühim bir şey var. Mühim bir şey. Bu dünya soğuk. Rüzgar genelde ters yöne eser. Limon ağaçları kurur. Bahaneler hep hazır. Güzel günler çabuk geçer. İçimiz hep bir hoşça kal ülkesi. Farklı bir dünya, biliyorum. Gözlerimde surat asmanın riskinde olsa dahi, uzun zamandır arkanda yer alıyorum. Kalbim donsa da, ruhum seni hiç unutmayacak. Adın üç kere geçti saçma sapan bir filmde. Yalnız olsam çok ağlardım. Ama annem bakıyordu. Çok üzdüler beni anne. Büyümüşüm ben. Öyle söylüyor herkes. Tekrar doğursan beni. Beni tekrar çocuk yapsan. Öyle mi gerçekten? Dizlerin, başımı yaslama mesafesinin uzağında mı gerçekten? Görülecek. İşitilecek, tadılacak, okunacak, yazılacak. Yapılacak o kadar çok şey birikiyor ki, bundan sonra hayatımın bütün bunlara yetişemeyeceğimden korkuyorum. Bu çağın içinden, evde kavga olunca, kulaklarını tıkayıp, avaz avaz şarkı söyleyen bir çocuk gibi geçip gitmek istiyorum. Benzemiyor artık hiçbir şey bildiklerime. Kalmak zorundayım burada. Üzerimi örtmek ve beklemek zorundayım. Yokmuşum gibi yapmak ve sızım sızım sızlamak zorundayım. Dünyanın kirli yüzünü silmek istedim. Saf bir anı öpmek ve reklam panolarını kaldırımdan sökmek istedim. Devletler ve insanlar arası diplomasiden tiksindim. Kin tutmadım. Böylece hayata tutundum. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Ahengsiz notalar, çala kalem sözcükler, git git sığ kalan denizler gibisin. Birine kavuşmayı hiç beklememişler gibi, konuşmaktan susmayı unutmuşlar gibi, sebatsız, balıkları okyanus olan denizler gibisin. Kayalıklardan aşağı salınan bir kuş gibi. Kabına sığmamış gibisin. Her gün kafese başını vurmuş serçeler gibi. Bıkmışsın, kararsızsın sanki. Anlık neşeler mutlu etmiyor seni. Bilinçaltı bizim gönüllü hizmetlimiz. Ne dersek motomot ona inanıyor. Hiçbir şeyi sorgulamıyor. Her şeyi emir olarak kabul ediyor. Espriden de anlamıyor. Ve beynimiz hayalle gerçeği ayırmıyor. İçgüdü kadar kör bir şey bilinç. Bulanık bir bilinç, parçalanmış bir hayatı beraberinde getirir. Unutma. Her şaka yapıyorumun arkasında daima biraz gerçek olduğu, her sadece sordumun arkasında daima biraz merak olduğu
her bilmiyorumun arkasında daima biraz bilinç olduğunu, her ben iyiyimin arkasında daima biraz acı olduğunu unutma. Ben hep bileceğim. Sense hiç unutma. Hadi bakalım şimdi. Şimdi çok sevdiğim düz yazılardan bir tanesi benim bu. İlk 10 bölüm listemde yeri hazır. Yıllardan beridir. Çok uzun zamandır duymamıştık. Hele ki bazı şiirleri ya da bazı düz yazıları artık bakarak okumayacak kadar içime işledim ve onları ezbere biliyorum neredeyse. Bunu tamamen kalbimle ve beynimle eşit oranda yarıştırarak okuyacağım. Hadi bakalım hepimize gelsin. Bir köşede mutlaka bilinmesi gereken yazılardan biri bu. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Kutlamaları en sonda okuyacağım. Melodi sesimiz nasıl? Yaralısın, yaralıyım. Çünkü yaşıyor olmak bazı kalpleri yaralar. Bu hayatı böyle çırılçıplak görmek, hiç korunmadan, ona öylece ve yıllarca maruz kalmak yaralar bazen insanları. Yara açıktır ve hep içerilere işler. Hayatı senin gibi görmeyenlere anlatsan, seni dinlemezler, dinleseler inanmazlar. Biz öyle görmüyoruz. Senin ruhun hasta derler. Kendin gibi birini bulana dek hastasındır. Sevgi yoksa hayat hep bir akşamın oluşu gibidir. Kalbindeki yaranın acısı, o yürek yanması daha da büyür. Oysa dışarıda küçümsenir duyguların, alaya alınır gözyaşların. Her gün yeni baştan yaşamak mümkün olacak mı dersin? Bir gün öncesine korkak bir bezirganlıkla sarılmadan yaşayabilecek miyiz? Yoksa yarından korktuğumuz için düne köle gibi bağlanacak mıyız? Çünkü kalkınma güçlenme zamanıdır. Binalar yükselir, çelik kablolar sarar şehri. Yatırımlar büyür, gelişmeler hızlanır, uğultular yükselir. Ve herkes gizlice evinin altına derin siperler kazar. Duygular, anılar, sayıklamalar, tuhaf rüyalar, her şeyi bırakıp bir eve, bir adaya, uzun bir yola kapanma düşleri gömülür içine. En yakın arkadaşın mavi bir adam, mavi bir kadın olur sen böyle kalmayı inat ettikçe. Şimdi güçlenme zamanı, şimdi kalkınma zamanıdır onlara göre. İlerlemek, kendini kanıtlamak için, büyümek denir adına. Benliğini içeri, çok daha içeri çekersin, saklarsın kalbini. Büyük, küçük ödünlere bölersin hayatını. Uzlaşarak, susarak, görmezlikten gelerek, sıranı bekleyerek ilerlersin. Zehirlene zehirlene, adım adım batarak, büyümek derler adına. Kuşlardan, mevsimlerden, deniz kıyılarında özgürlükten, düşlerden, sokaklardan bile korkuturlar insanı. Duygusallık kesin sonuç vermez. Bize kesin sonuçlar gereklidir derler. Somut, nesnel ve elle tutulur olmalıdır her şey. Büyümek derler adına. Benlik içeri çekilince ve üzeri boşluklarla örtülünce
büyük bir yorgunluk ve korku başlar. Korkular ve yorgunluklarla değiş tokuş edilir çılgın aşklar. Alıp başını, bilmediğin yollara düşmek. Kazandıklarını tek bir jest için bir anda kaybetmeyi göze almak. Binalar yükselir, yatırımlar büyür, gelişmeler hızlanır. Büyümek derler adına. Kimse kimsenin gözlerinin içine bir daha korkusuzca saf ve duru bir su gibi bakamaz. Aşk aslında birinin gelip yarana dokunmasıdır. O zaman yaranı örten, seni boğan o büyük boşluk aralanır. İşte o zaman korkuların biter, utanç diner. Anlarsın ki o boşluk sana ait değildir. Aslına dönersin, ilk haline, yaralı haline. Yara iyileşir mi peki? Hayır, ne kadar büyük ve güçlü olursa olsun hiçbir aşk bu yarayı iyileştiremez. Bu yara yaşamaktandır çünkü. Yaşamın ta kendisidir. Ama aşkı yaşayan insanlar bu yüzden çok gururludur. Bunca acıya rağmen yaşayabildikleri, bu acıya dayanıp ayakta kalabildikleri için gururludurlar. Çünkü bu yara asla boşluk ve korkular gibi değildir. Senindir, sana aittir, varoluşundur, sahicidir. Bu yaraya dokunduktan sonra, bu yarayı hatırlattıktan sonra çekip giden o sevgiliye derin bir öfke duyulur. Çünkü yaralı insana kendisiyle buluştuktan sonra yeniden boşluğa düşmesi ölümden bile korkunç gelir. Çünkü korkusuzca soluk alan yaranın üzerine yine büyük bir hızla o eski boşluk örtmeye başlar. Unutkanlıklar, korkular, boyun eğmeler, ertelenen düşler, uzlaşmalar. Aşk biterken yaşanan o büyük üşüme bundandır işte. Ayakta kalman, ilerlemen, kendini kanıtlaman ve büyümen için seni hep bu boşluğa çağırırlar. Büyümek dedikleri aslında bu korkunç boşlukta hep üşümektir, hep üşümektir, hep üşümektir, hep üşümektir, hep üşümektir. Bir kar tanesi, yaralısın, yaralıyım. Çünkü yaşıyor olmak bazı kalpleri yaralar. Şimdi bu gecenin son iki şiiri olacak. Bunlardan bir tanesi yeni bir melodi ve yeni bir şiir. Bir tanesi çok uzun süredir duymadığımız bir şiir. Bir not bıraktım, bir not iliştirdim başına. Bir not iliştirmeden önce de aslında duyacağımız bu melodi, bu sanatçının tüm melodilerini duyduğumuz bu şiir yayınında. Bir melodi. Her ay, her hafta sanatçı yeni bir melodi paylaşmış mı diye kontrol ediyorum. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Şöyle diyor. Hiçbir şeye benzemeyen bir şey yaşadığınızı düşünürken, benzer bir şey yaşayan biriyle karşılaştığınızda duyduğunuz sevinç, neresinden baksanız acıklı. Baştan.
Risk alıp kendini yaşamaya inat edenler sanırım uzaydan geliyor. Onlar da sırların sırrı bulmak için kaybetmek. Parmakların saydığı ne varsa hep tüketmek. Nereden geldiğim sorusunu yanıtlamak istemiyorum. Hiçbir yerden gelmiyorum kendimden başka. Aşkta yanlış anlaşılmak istemem. Çakıl taşlarından kumsallar yapmışlığım var. Kalbim kırık olacak. Ruhum biraz daha yaşlanmış olacak. Hayal kırıklığım boğazımda bir yumru olacak. Hayatın insanı elinden neyi ne zaman alacağı belli olmuyor. Mümkünken gülmek, akarken doldurmak gerekiyor. Baksana, nasılsa büyük büyük konuşuyorum. Derdim büyük konuşmak değil de işte. Aman ne bileyim işte. Ablam hep şöyle der. Dünyanın sonundan başka hiçbir şey dünyanın sonu değildir. Bu bilginin kesin olmasına bayılıyorum. Eğer hala bir bardak varsa, dolu ya da boş olması kimin umurunda? Ateşim çıksın diye bekliyorum. Göndermesinler beni okula yarın. Bazı günler içimde hiçbir şarkı çalmıyor. Dinliyorum, kulak kesiliyorum ama hiçbir ses duyamıyorum. Belki de hatırlayamadığım günahların bedelini ödediğim için hak etmiyorum güzel şeyleri. İstisnasız herkes bana zamanla geçeceğini söylüyordu. Bütün dünya zamanla geçer parantezine alınmıştı sanki. Oysa ben zamana güvenmem. Ne halt yiyeceği belli olmaz. Zaten yer çekimiyle aram hiçbir zaman iyi olmadı. Ne diyordum? Bazen üstesinden gelemediğim doğru. Altısından kalkamadığımda. Altısı diye kelime olur. Bazen işin içinden çıkamadığım doğru. Üstesinden gelemediğimde. Üstesi diye kelime olmaz. Sonra öyle durdum biraz. Bir süre Afrika kıtası yokmuş gibi davrandım. Tekerlek icat edilmemiş, ıspanak bir sebze değilmiş gibi. Yok sayınca yok oluyor çok şey. Ama her şey değil. Keşke dalgın olabilsem. O zaman düşüncelerim kaderlerimden kopardı. Keşke düşüncelerim de kapansa, gözlerim kapanınca. Keşke çizebilseydim bütün acıları. Keşke, hiç keşke demesek. Hastalık kapar gibi, güzellik kapsaydık keşke. Mümkün olabilseydik keşke. Bir kar tanesi. Ablam hep şöyle der. Dünyanın sonundan başka hiçbir şey dünyanın sonu değildir. Hadi bakalım. Bu gecenin son şiiri bizimle birlikte. Karizmatik melodi diyebileceğim melodilerden. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Hepimize gelsin.
Çaresizliğin en amansız olduğu yerdeymişimdi. İlk defa sevmenin tarif edilmez korkuları içindeyim. Uykusuz gecelerin yorgun sabahlarında seni düşünüyor ve korkularla yine sana doğru koşuyorum. Hep aynı soru düşüncemde. Ya severse? O zaman neler olabileceğini düşünmek korkutuyor beni. İlk defa yenileceğimi anlıyorum. Karşımda kendinden emin gözlerin, dudakların, ellerin bunu söylüyor bana. Seni tanımadan geçen bütün yıllara lanet ediyorum. Önceleri hiç bilmediğim adını, şimdi binlerce defa tekrarlıyor dudaklarım. Gün oluyor, bir tabloyu seyredercesine. Mutlu heyecanlarla doluyorum karşında. Gün oluyor, eski bir heykelin ölümsüz güzelliğiyle büyülüyorsun beni. Gözlerin gözlerime takılınca güçsüzlüğüm aklıma geliyor. Beni sevmediğin, sevmeyeceğin. O zamanlar öylesine yıkılıyorum ki bilemezsin. İnsan nasıl gökyüzüne baktığı zaman bu sonsuz evrende küçük ve çaresiz biri olduğunu anlarsa güzelliğinde bana aynı şeyleri düşündürüyor. Gün oluyor mavilerde, gün oluyor kırmızılarda, gün oluyor karalarda yaşıyorum seninle. Dudaklarından çıkan her kelime suya bir taş atmışçasına büyüyor içimde. Nereye gitsen kulaklarımda o yarı karanlık çocuksu sesin, kendine has kokun ve gözlerin, esmer bir akşamüstünü serin getiren gözlerin, görebildiğim, duyabildiğim her şey bana seni sevmeyi söylüyor. Uzaklaştıkça yaklaşıyor uzak. İşin en kötüsü, yaklaştıkça da uzaklaşmaktan korkuyorum. Belki hiçbir zaman sana seni sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ne sana, ne de senden başkasına. Düşün ki çoğu zaman kendime bile söyleyemiyorum. Sanki söylediğim anda her şey bitecek ve bu emsalsiz büyü bozuluverecekmiş gibi geliyor. Bir insanın kendisini aldatması ne güçtür, bilirsin. Bu sevmek korkusunun aslında çok sevmek olduğunu biliyor. Fakat anlatamıyorum. Galiba asıl korku sevmek değil. Onun ardına gizlediğimiz sevilmemek korkusu. Küçük aldanmalarla kendimizi avutmaya çalışıyor. Düştüğümüz bir çıkmazda bir teselli arıyoruz kendimize. Belki de aynı korkulardayız seninle. Sevmek, seni alabildiğine sevmek. Hiçbir şey umursamadan, bütün karanlıkları hiçe sayarak sevmek. Tutmak ellerinden, o derinlere inmek, gitmek oralara, o yerlere. Orada hep sen olmalı, seni yaşamak ve sen olduğun yerde bile seninle sensiz olamamak. Sonra sensiz edemediğimi, edemeyeceğimi söyleyememek sana. Susmak, susmak, korkudan ölünceye kadar. Hadi bakalım. Koskocaman sarılıyorum. Koskocaman canlarımın içi. Güzel bir gece olsun. Bir güzel bir sabah olsun.